Io sugnu Caillu Tignusu e chistu è u Munti Pietà. Oh, ma 'un c'è nuddu ddocu. Sta jurnata 'un si travagghia. Ci sta atturrannu tuttu stu burdellu. Amore, veni ccà ca nn'allistiemu. Stu cassuni approilu 'n terra. Chi schifìu vuoi? Ma vulissi livari sta cassa. E fai l'opra. Ah, capisci a cosa. Ti siddiavi aspittari a fila, veru? I cristiani ccà si sentinu a so casa. Amore, vai, tu mi po' capiri, u sai. Si rispetta a fila. Siamo a tempi di malori. Aspittari u to turnu, capisti? No, cu tia 'un c'è parrari, tu si cchiù simpaticu. Si tuttu macagnu. Oh, ma sai ca si bastasi, 'un si fermanu i cristiani mentri parranu. T'ha 'nsignari l'educazioni. Ah, ma si propriu na cosa inutili. Vatinni. Cucì, vatinni, amore. Cu sti denti assumigghia un succi di connotta. Amore, dai. Basta, cala i manu. Vai, po, cala i manu, lassami stari, finu a antura t'arrispettava, cosa inutili. Tu parli assai pi me gustu. Vabbè, ne capiamo, ne capiamo, mi nni staiu, mi nni staiu, 'un c'è veniri cchiù. Allora, Caillo, ti purtamu na cosa speciali, u disco di Elvis Presley, t'attigghia? Ma semu sicuri ca è originali? U viri, c'è ancora a garanzia. Stai vidennu propriu chistu, sai chi nni pensi? È chiddu dû mercatinu dû Vomero. M'attigghia u discu di Elvis! Io 'un ci crideva, ci dissi: Alfio, controllalu ca mi pari chiddu dû mercatinu. Inveci era chiddu originali. L'avia caputu a colpu! Modestamenti di musica mi nni sentu. Quantu voi pû discu? Ma io pensava na roba di 1500 euro. Tacquali 1200 euro? Troppu di lussu. Cu 1200 euro si pò stari cu u viddicu di fora e nuddu ci dici nenti. A prossima vota vi portu u Rita Pavone, grazie. Ah, vabbè, sa tinissi bella stritta. Grazie. Sa benedica, Rosuccia, ma a valutari stu computer. Chi dici, 150 ci annagghiu? Stu cosu è bonu pi ghiccarlu. 150 'un lu vonnu mancu i cani. Vacci araciu, se no si nni trasinu tutti i tassi. U vidi ca 'un s'adduma mancu a lampadina? Forsi picchì ti taliò nta la facci e si scantò. 'Un ci pruvari ca u purtasti tuttu ruttu stu computer. A me casa funzionava. Tale, facemu na cosa, ti dugnu 30 euro ca mi servinu i pezzi di ricambiu. Tu si foddi. Stu cosu cchiossai di 30 euro 'un vali. O t'accollu o ti nni vai. Sciacquati a vucca quannu parri cu mia. Pezzi di vastasunazzu ca 'un si autru. Un cosu chistu abbaddarò custa 100 euro, chi c'è fari cu 30 euro? Mancu i stigghiuola. T'accatta a benzina. Chi è fari cu a benzina? Ma è chi supra ti dui fuocu. Ma finiscila, Caillo. Porta rispettu a me figghia. Chi schifia hai ca si sempri arraggiata? Sta vota ti l'ha diri veru, quannu ti vitti dissi, vidi sta balena, Moby Dick in confrontu a tia pari annunnata. Mi sta fai mmattannu u ciriveddu. A tia senza sbagliari a parrari. Arricogghi tutti cosi e vatinni. Cioè, Carlu, sta dicennu veru. Siamo alle parti a mia, pensa a to figghia ca assumigghia a na balena, chi fa, digirisci a Pinocchiu? Vidi stu vastasu. Lassatimi stari, Caillo, accussì si trattanu l'amici, Caillo. Ti l'hê fari livari stu viziu, tu cala i manu, pezzi di vichingu. Caillo, è inutili ca circhi u pilu nna l'uovu, tu ca mancu c'hai i capiddi. Ti nn'ha ghiri, vastasu. No, mi nna to testa i muschi si fannu a pizza di pattinaggiu. Sicuru nni si, a tia cu t'u dissi? A mia m'u dissi to mugghieri, Caillo. Vatinni o ti cafuddu na tistata. Ma pi cappeddu cosa usi, i pannolini dâ Pampers? Oh, oh, oh. Senti ccà, però, finu a ora m'hai tinutu, però ora mi sta mancannu di rispettu. Cerca di purtari rispettu a mia, a me mugghieri, a me figghiu, a me figghiu, capisti? Se ti rumpu a testa ci trovu na sorpresina. Ma scanciasti pumpa chî patatini? Pi l'ovetto Kinder, si un cani di mannara. Pezzi di fangu, calati i manu. Caillo, fatti crisciri i capiddi, ca a to mugghieri ci piacinu i cosi pelosi.